Ayo. Ayo. Kamay tayo na siya ba? Kaya hinadaba yaw kragi. Skandi pukse kainom tauri. Kari midiyeng no. Chopi eh. Ay kinatry siya. Tumagi ko. Aina nungunda matang amada haibado aina nangbu nungsibagi sum haikrabane yare wa makhatara kanu nangi ningba thungnaba aina lobu lakjibane hojikti nangi ningba thunglaba natra